lah goyang bana, mak taci goyang bana. Lenggang malenggok, mak taci mado kemudia. Sarawalapang, mak taci bajulah cabia. Katuntang ba katuntang ba dua tarawia. Tatungkui tati lantang, latang pisang di panjek panjek sabui panjek lasigai. Lamang angin makan jo tapai. Ulai pakuran jo patai. Urang balaki awak bacarai. Tu gadang makan jo laluak. Paru kanyang mato mangan tuak. Baso bok jo maaf sugi sagadang pampo barua. Yo Allah, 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 yo Allah. Sagu panjek gado mato kuyu potongan ulo. Kok bantu bodo subo orang talenga inyo marosok. Tasabui si udin bin buang. Paruik buncik mato nyo cakuang. Kok duduk di mata manuang. Urang talenga inyo manyan tuang.